warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kirami ajma'in. Amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Sane jamaah, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ariq kakaq tiang, anak jarin tiang, semeton jarin tiang saq araq oleq Dusun Berlian niki. Alhamdulillah, leq jelo siq mangkin niki bau tiang iring pelungguh sami untuk tebareng-bareng berjamaah leq masjid niki dalem rangka pertame silaturahim. Sengaq silaturahim niki adalah sesuatu yang patut senantiasa untuk kita lakukan secara terus-menerus. Laguq lamun tiang inget, ngoneq tiang ndeq uwah napi aran dateng ojok semeton jarin tiang saq araq leq Berlian niki, lantaran kondisi. Laeq masih tiang kodeq-kodeq. Umur-umur tiang sekitar 5-6 taun, 4-5 taun. Anak-anak semendaq tiang tejauq siq pedaren wayah. Jok deriki, Berlian, semeton-meton saq araq leq deriki. Ndeq kanggo, ndeq iraq temariq. Semalem, due malem. Sekurang-kurang, tan tiang mariq uleq niki, semeton jari saq araq leq deriki. Wayah kelendo, laeq. Ie tepet wayah kesari, ie tepet laeq mariq, entan niki napi aran bersilaturahim wayah tiang niki. Ya. Selesai leq deriki. Waalaikumsalam warahmatullah. Selesai leq deriki, ngiring tiang jok Sosak. Takaq tejaq wah mariq deriki, malik temariq to. Kiraq mariq care silaturahim care laeq. Wayahan niki. Semalem, due malem, kadang-kadang lebih. Ngengoh sendiq rupe bowoh tipaq. Rate laeq semeton jari tiang laeq waktu niki. Mariq doang care nampoq. Mariq. Terus liwat ke Semoyang. Semoyang mariq masih endah. Leq wayah-wayah saq masih laeq niki. Puan saq ngembilinan almarhum niki ampoq jarang. Kebetulan tiang endah ndeq uwah ndot tadoq leq deriki. Musapir to leq Perpanoq dengan. De Mataram, laeq aran Lombok Barat. Wan niki ye. Ampoq agak jarang ruen tadah sareng bedait silaturahim maraq niki. Laguq alhamdulillah. Mungkin jelo saq niki silaq sambung silaturahim salaq zaman beh jage tiang. Tiang merasa terpanggil untuk menyambung silaturahim saq wah ngoneq dah gawe. Padahal niki sangat-sangat penting leq tiang pelungguh sami. Sehingga akibat silaturahim niki jarang. Anak jari tiang pelungguh sami mungkin ndeq saling kenal leq anak jari tiang leq derike. Ie masalah niki. Ndeq ketaon mbe pisaq jari, semeton jari saq araq leq deriki. Mungkin lamun bedait ndeq saling sapaq, enggaq ndeq pade saling ketaon, padahal semeton. Nah, niki jari masalah leq tiang pelungguh sami. Jarang laloq saling bedait silaturahim maraq ruen niki. Sehingga perlu kereng-kereng saq aran bedait silaturahim maraq ruen niki. Alhamdulillah, jelo mangkin niki mulai melaksanakan gawe silaturahim maraq ruen niki, nggih. Insyaallah, lamun tegawe silaturahim niki, insyaallah tetanggung saq aran sehat wal afiat rezeki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki manik Rasulullah. Rajin silaturahim, nggih. Umur barokah. Kemudian rezeki ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki hikmah dalam silaturahim niki, nggih. Mangkin silaturahim sekaligus terangke saling peringet tentang hal-hal saq berkaitan dengan kelahiran Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berbicara tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq abuq teperingetin siq tiang pelungguh sami leq jelo saq mangkin niki, bagi tiang pelungguh sami saq melakukan peringatan lahirnya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang sangat-sangat bernilai, sangat-sangat penting leq tiang pelungguh sami, antara lain gawe saq aran peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi sebab? Napi sebab? Sebab adalah dengan memperingati kelahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, selapuq saq berpartisipasi, saq ikut serta dalam rangka memeriahkan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tentu tiang pelungguh sami saq cinte jok Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ie tande entan tecinte jok Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napi memang penting tecinte jok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Cinte Rasulullah itu sangat penting. Pertama, secara syariat niki hukumnya wajib leq tiang masing-masing tiang pelungguh sami. Bukan main niki. Hukum mencintai Rasulullah oleh umatnya adalah hukumnya wajib. Bukan main, bukan sunat, wajib hukumnya untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah bemanik, "La yu'minu ahadukum hatta, ya, akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajmain." Tidak sempurna iman kamu pade, manik Rasulullah, kene tiang pelungguh sami. Lamun araq cintean saq lain siq aku, maraq kecinten side pade atau kamu pade, manik Rasulullah, ndeq kanggo pade entan cinte jok aku, dait cinte jok anak jari, jok inaq amaq, dait selapuq manusie. Adeq lebih cintean jok aku, manik Rasulullah. Adeq lebih cintean jok aku kebanding isiq cintean kamu pade ojok anak, ojok inaq amaq, ojok selapuq manusie. Aku doang harus lebih cintean jok aku, manik Rasulullah. Lamun ndeq meno entan cinte aku jaq, ndeq sempurne iman Islam pade. Ndeq sempurne iman Islam pelungguh sami kalau tidak kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cara menunjukkannya adalah dengan cara kita menunjukkan kiranya adalah dengan antara lain dengan memperingati lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Leq sopoq cerite tesebut, bahwa laeq zaman Rasulullah araq sopoq mamiq sai naran Abu Lahab. Sampun pelungguh wikan siq Abu Lahab niki. Abu Lahab niki mamiq sai siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Laguq siq lantaran benci ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mamiq sai niki tecap siq Allah Subhanahu wa taala dan manusia jelaslah tame nerake. Tabbat yada Abi Lahab. Abi Lahab itu adalah orang yang sangat rugi. Niki mamiq sai Rasulullah niki. Saq aran Abu Lahab niki. Laguq santer siq ndeq demen, siq benci ojok Rasulullah bareng kance Islam, ndeq demen. Sampai-sampai Allah memvonis dia bahwa dia akan menjadi ahli neraka, isi neraka. Nah, Abu Lahab niki bedoe budak, bedoe panjak, aran Suwaibah. Nuq nine Suwaibah. Nggih. Manakala telahiran Deside Rasulullah, isiq ibu atau siq mamiq bini saq aran, napi aran bini Rasulullah? Napi aran bini Rasulullah? Aminah. Aminah niki napi aran mamiq laki siq Aminah? Nggih, napi aran mamiq laki siq Aminah? Araq saq wikan, ndeq kanggo ndeq wikan niki. Ndeq kanggo. Napi aran mamiq laki siq Aminah? Napi aran? Wahab. Wahab aran. Aminah binti Wahab. Nggih. Nah, manakala saq telahiran Rasulullah isiq Siti Aminah, Sayyidatina Aminah, niki Rasulullah lahir dalam keadaan sujud. Sujud Rasulullah, begitu dia keluar dari perut Aminah, beliau itu sujud. Dan dalam keadaan alis noh becelaq persis. Terus sudah disunat. Ari-ari sudah kepotong. Pada saat niki keluar cahaya dari Rasulullah sampai memenuhi alam niki. Bahkan sampai berbagai negara terang benderang cahaya sinar nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lepas niki wahyu tesusuan isiq mamiq bini saq aran Siti Aminah, Bu, serahane sementare penyusu isiq Suwaibah. Suwaibah niki adalah budaknya dari Abu Lahab. Semendaq mauq susuan ini. Mauq susuan Rasulullah, baruq sugul, baruq lahir siq Suwaibah, saq budak ni siq Abu Lahab. Beterus, tebait terus isiq Aminah untuk melanjutkan susuannya, nyusunya. Nah, nyerepek nuliq Suwaibah niki, nyerepek nuliq. Uliq ojok balen tuan saq aran Abu Lahab. "Hei tuan, tuan." "Ape kamu, Suwaibah?" Kayak gepuh laloq suare. "Meni, tuan. Baruq kegati uliq to balen Aminah. Lahir anak Aminah, araq anak Aminah. Nah, wah mauq susuan ni baruq semendaq." "Meno, Suwaibah, tetu, tetu ni, tetu. Ndeq jaq berugung, ndeq. Tetu." "Ah, meno jaq kamu. Kani araq keponakan ruan karan, nah, ni saq lahir oleq dengan Aminah, saq jari mamiq Rasulullah aran Abdullah. Oh, aran Abdullah niki napi aran? Semeton sanak ni siq Abu Lahab." Nggih. Cemoh laloq niki, cemoh laloq ni siq ni saq araq lahir bijen siq Abdullah, terus arah meno jaq kamu Suwaibah nani pemerdekaan. Kah jari budak aku, merdeka kamu. Cemoh laloq ni siq saq Lahir napi aran keponakan atau ruan. Saq dateng langan Aminah, saq mamiq naran Abdullah. Seneng gitu. Nah, terus niki berarti Abu Lahab ini merasa senang gembira dengan kelahiran daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal dia dengan orang kafir musyrik sangat terlalu benci kepada Rasulullah. Tapi mau senang dengan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah saq mati suatu saat araq semeton saq lain, si Abdullah, terus anak saq aran Abbas. Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas niki jaq dengan saleh. Orang muslim, orang yang beriman. Terus satu saat mimpi, ngimpiang niki ngimpi. Bedait kance Abu Lahab saq wah mati. "Hei Abu Lahab, berembe keadaan itu?" Siksa, tersiksa siq Allah Ta'ala. Oh, dalam siksa tao, dalam neraka tao tersiksa. Bercerita terus dia, Abu Lahab saq tersiksa. "Hei semeton ke Abbas, aku memang tersiksa ke siq Allah Ta'ala. Tetap tersiksa. Ndeq noh bae kurang-kurang siksa. Laguq cuma lamun jelo Senen jaq tekurangi siksa. Bebasan. Teringanan siksa lantaran saq cemoh napi aran, cemoh entan saq lahir Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kafir musyrik cemoh terhadap kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan keringanan siksa. Napi lagi tiang pelungguh sami saq jari umat Rasulullah, saq beriman jok Rasulullah, pasti akan mendapatkan sesuatu yang lebih bagus, lebih banyak daripada yang didapatkan oleh Abu Lahab. Niki hikmah cinta kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di samping niki adalah kewajiban tiang pelungguh sami. Nah, napi kelebihan cinta juga dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjamin umatnya untuk masuk surga. Rasulullah sendiri menjamin, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Manik Rasulullah. Sai pun juga saq cinta jok aku, manik Rasulullah, saq bersangkutan dengan saq cinta niki, umat aku saq cinta niki adalah ie kancang gawe bareng ke surga, manik Rasulullah. Ndeq dapat sedar tame surga doang, umat saq cinta jok Rasulullah, ie kancang gawe bareng. Aku kancang gawe bareng lamun umat senu saq cinta jok aku. "Man habbani kana ma'i fil jannah." Iki luar biasa. Kana ma'i fil jannah. Ie kancang ke iteq tiring Rasulullah di dalam surga. Jelas Rasulullah surga bintang apa kejaga lamun hotel jaq tiang. Ya, kan dalam bintang-bintang. Ya. Jelas Rasulullah berada di surga yang tertinggi. Surga kelas tinggi, paling tinggi. Dia dok tiring Rasulullah dengan saq umat saq cinta jok Rasulullah. Niki hikmah, salah satu hikmah daripada kita memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dening saq cinta, pengaku cinta jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu terlebih dahulu harus tiang pelungguh kenal Rasulullah niki, Nabi Muhammad niki. Muhammad niki harus terkenal dulu nyampuq tao cinta. Nggih. Nggih. Tiang ketuan mangkin pelungguh sami. Cinta jok Rasulullah. Cinta selapuq jok Rasulullah. Nggih. Terus kenal de Rasulullah, Nabi Muhammad niki kenal de. Kenal de. Maeh menojak sai aran baluq Nabi Muhammad. Nggih. Sai aran baluq Nabi Muhammad, silaq. Coba. Coba julu sebut, sai aran baluq Nabi Muhammad. Mbah. Ya, jangankan baluq Nabi Muhammad, baru kata baluq tite bae kadang-kadang ndeq ketaon aran. Nggih. Coba. Coba, lalu Juki coba tiang ketuan. Napi aran mamiq isiq baluq mamiq Juki? Sai aran? Ndeq taon aran. Pelungguh sai aran baluq mamiq isiq baluq? Aneh. Ah, mendoan. Nih, nggih, jarin. Baluq tite be kadang-kadang, apalagi kanak mangkin. Goyo baluq, kadang-kadang papuq ndeq naon, papuq kanak mangkin. Apalagi baluq, apalagi napi naran, apalagi mamiq siq baluq. Ya, seterus. Kaling dengan Nabi Muhammad. Nggih. Ha, lamun aran napi aran, lamun pasengan mamiq siq Nabi Muhammad seran. Sai pasengan? Abdullah niki wajib tuikan, ndeq kanggo ndeq ketaon niki. Abdullah. Nggih, Abdullah, ie aran, ie pasengan isiq mamiq Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus Abdullah niki bijen siq sai? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bijen siq sai? Hasyim. Hasyim juluq. Hasyim bijen siq sai? Abdi Manaf. Abdu Manaf. Abdu Manaf bijen siq sai? Aran. Mbeh, telang wah jejaq, mana tentu jaq kan. Nggih, wah telang jejaq. Nggih. Nah, kembali siq tiang baruq, kadang-kadang baluq te doang sendiri ndeq ketaon aran. Apalagi baluq saq lainan. Nggih. Nah, niki jaq perlu sengaq ie entan tecinte tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aminah aran mamiq bini isiq Rasulullah. Ya. Sai jari napi aran, jari mamiq laki isiq Aminah aran napi? Wahab. Wahab bin sai? Abdu Manaf. Lain Abdu Manaf saq baruq niki jurusan Rasulullah. Abdu Manaf lain. Abdu Manaf niki sai aran mamiq? Zuhrah. Zuhrah niki sai aran mamiq? Qusay. Nggih. Aran mamiq Qusay. Nah, taoqn bedait, napi aran Qusay niki sai aran mamiq? Kilab. Leq Kilab niki ie taoq besopoq tondon Rasulullah kance Aminah. Sekeq tondon Rasulullah kance sebiniqan saq aran Aminah. Saq kandung, nggih, saq kandung Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aran Aminah niki. Waktu saq telahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biase. Dait waktu saq tepetianan, Bu, care kasar, Aminah ndeq merase napi, ndeq merase lelah, ndeq merase napi pun juaq. Santer isiq, ndeq uwah nyelelah, ndeq uwah naraq napi-napi rase Aminah saq napi aran, jakun saq tepetianan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seger. Ya. Laguq dining saq uwah lahir niki pertame tesusuin isiq Suwaibah, beterus ie adat dengan Mekah laeq. Lamun araq anak lahir, araq, kadang-kadang serah ojok tukang susu. Tukang susu. Tukang susu niki rateng ojok to Mekah. Rateng ojok to Mekah, pitaq nanak susuan. Pitaq nanak susuan. Bu, keceritanan berombong, ya, dengan luah Mekah, dateng jok to Mekah, pitaq nanak susuan, anjaq bait nupaq nie dengan. Bait nupaq penyusu kanak kocet. Kanak baruq saq baruq araq. Kebetulan saat niki aiq susu daripada Aminah kurang pada saat niki. Bu, rateng dengan luah Mekah pitaq anak susuan. Bu, kebetulan araq sopoq dengan nine aran Halimah yang berasal dari Bani Sa'ad. Halimah niki dari Bani Sa'ad, makanya namanya Halimatus Sa'diyah. Niki dengan miskin, dengan bisa kecil miskin. Toleq gawah oleq rateng. Nggih. Ya, tawaran diri untuk menyusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Aneh. Menejak mah, aku lebih baik tekan anak tiaq ni. Kene Siti Aminah. Nggih, aku lebih baik tekan anak tiaq, aku susuan, aku susu. Oh, meno jari. Iya, sanggup, sanggup. Kenaq meno jaq. Padahal nie sendiri kan araq bijen. Nuq nine Halimatus Sa'diyah niki anuq nine, ya. Ndeq, Rasulullah ndeq milih nyusu langan saq kiri. Susu saq kiri siq Halimah ndeq milih, ndeq kayun, ndeq nolak doang. Ye entan, ndeq. Waktu niki saq kayun siq Rasulullah nyusu langan susu saq kanan. Taoq nggih trik ni siq Halimah, terus Rasulullah penyusu oleh susu saq kanan, bini bijen niki, bijen si Halimah niki pesusuan leq langan kiri. Ari besemeton, araq semeton susuan Rasulullah, anak ni si Halimah. Seneng, niki seneng si Halimah saq mauq menyusui saq aran Muhammad. Jauq uleq jok to balen, napi aran jok gedeng si Halimah. Jauq to gedeng leq Mekah. Setate-tate mulai berangkat. Uleq Mekah tulak, uleq ojok balen jok Bani Sa'ad. Niki yen sugul doang dengan gedeng Siti Aminah saq jauq beaq niki saq en susuan si Halimah. Bedait-dait dolon kayuq, dolon kayuq bace selawat. Dolon kayuq ngucap salam, batu kance bedait Halimah, batu ngucap salam. Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya. Sejalan-jalan, sejalan-jalan, biar batu kayuq. Apalagi saq aran napi aran, apalagi saq aran binatang, hewan, jauh keruan. Nih, niki saq ndeq irup niki, saq aran mate, saq aran batu kayuq niki, lolon kayuq, lolon napi pun juaq, ngucapkan, "Assalamualaika ya Rasulullah." Rame, "Assalamualaika ya Rasulullah." Terus, ambil datang. Terus base terus, selakian si Halimah. Oh, Halimah. Kanak seniq ye berkah. Ye berkah manusie saq beaq seniq, pasti berkah manusie seniq. Mene loq kelueq makhluk sambung. Tetu di dalam perjalanan, bedoe nonte saq aran Halimah, keluarge Halimah niki. Bedoe bembeq, bedoe napi aran peliharaan, ternak peliharaan. Saq mule ndeq bedoe, ye kurus-kurus. Meno ye dateng Rasulullah, yen dateng Rasulullah leq kampung halaman Halimah, nah, niki selapuq pade mokoh seketika. Jelo seniq terus langsung mokoh. Mokoh beterus bedoe aiq susu. Oh, pokok selapuqne adalah mokoh-mokoh. Saq aran bembeq bombe, saq aran napi aran sapi, saq aran unte niki si Halimah niki berkah. Ndeq nuah care susah terus. Mase susah saq aran Halimah bareng keluarge. Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biase. Nah, niki terus ndaq kelaiq niki 2 taun tesusuan si Halimah malik tulakan. Uleq ke malik jok Aminah, jok Mekah, malik kembalian ke Mekah. Kondisi Rasulullah waktu saat lahiran niki adalah kondisi yatim. 2 bulan saq sampun te napi aran, saq sampun tegandong si Aminah, si Siti Aminah wafat, mamiq laki saq aran Abdullah niki. Berarti lahir Rasulullah dalam kondisi yatim. Paran kira sing laling-laling saq kekasih Allah Taala, Rasulullah enak-enak, maiq-maiq ndeq. Niki araq bentuk pendidikan Allah Subhanahu wa Taala kepada Rasul Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telatih nadeq saq kasuh menderite. Sengaq biase dengan lamun biase menderite, lamun bahagie jaq gampang. Gampang jari bahagie lamun dah menderite. Saq susah adalah dengan bahagie menderite niki saq susah. Sakit lamun tuah sugih milale selapuq nu araq, bo tejeleng miskin arik misalnya, nah niki saq sukah. Lamun tuah nyakit bejulu jaq pun dait aran bahagie, gampang tuah lamun bahagie jaq, ndeq susah. Dait seneng, nah niki pun telatih siq Allah Taala. Yang pun terdidik siq Allah Taala dengan penuh penderitaan. Lahir yatim, terus yen umur 6 tahun, nah, napian tebekeq Rasulullah Muhammad kecil niki ke Madinah, jauq siq ibu, nami ibu, saq aran Siti Aminah, tiringi siq napi aran Ummu Aiman. Lalu ngebiq, lalu ziarah ojok semeton jari saq araq leq tu Madinah. Lalu silaturahim, silaturahim ojok tu Madinah. Tiraq si ibu sareng Siti Aminah, terus kance Ummu Aiman. Ummu Aiman niki adalah budaknya kakek daripada Rasulullah. Kakeknya daripada Rasulullah yang namanya Abdul Muttalib. Budak daripada Abdul Muttalib, budak bernama Ummu Aiman, ye iring, napi aran, jok Madinah, lalu ziarah silaturahim ojok semeton jari saq araq, semeton jari langan Aminah maupun langan Abdullah lueq ni tu Madinah. Sampai beberapa lama di Madinah, tulak malik ojok Mekah. Dalam keadaan tulak jok Mekah, leq pertengahan perjalanan, sakitlah Aminah, ya, umminya daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tengah perjalanan. Sakit, sakit, sebenar-benar sakit. Kancen telu niki jari, Rasulullah Muhammad kance Ummu Aiman, kance Rasulullah kecil, umur 6 taun. Sakit dalam tengah perjalanan di sepuq dese tu sakit niki. Sakit sampai meninggal, sampai wafat Aminah leq sepuq perjalanan niki. Wafat. Nah, Aminah wafat, beterus leq sepuq taoq aran Abwa, dese Abwa niki aran taoqn wafat Aminah. Terus mangkin karing kan ye ente tukaq. Sai jari pinaqan lawang kubur, napi atao tembe kubur, tembe makam. Tembe makam cen due pinaqan lawang kubur. Rasulullah kance Ummu Aiman. Coba, Rasulullah kan kocet, umur 6 taun, ndeqman tame SD, wayah ukuran ceren ite. Tulung ke Muhammad kaliq kubur inaq, mun ceren ite julu. Ndaraq tadah. Ngaliq Ummu Aiman. Kaliq kubur, bantu si Muhammad kecil sampai selesai. Nani karing ente tamaq. Napi ente petek jok dalem makam, jok dalem kuburan niki, santer sine sedih Rasulullah saq tebilin. Si napi aran? Ibu Ummi. Sampai bebase Ummu Aiman, "Eh Muhammad, tulung kani tamaq jenazah napi aran Ummi nani dalem loang kubur seni laguq meno engkah bae tanggaq emue ninaq. Ndeq mele gitaqan tanggaq laun sedih laloq." Napi meno? Tetu. Yen bagus uruk, tapi aran tetumput, tumput kubur niki selesai nyurak Rasulullah, "Ummi, Ummi." Dan tite inaq, inaq. Kadang-kadang kocet. Kadang kocet nyurak jari-jari Rasulullah. Kangen laloq ibu saq baruq selesai talet. Penderitaan saq kedue. Kan niki penderitaan saq bener-bener menderite manusie saq maraq niki kan. Lalu jok Madinah, tulak inaqan, napi aran, Ummi, bilenan dunie. Tulak kance Ummu Aiman jok Mekah. Dateng-dateng ketok, ketok lawang. "Assalamualaikum, assalamualaikum," ceren ite. Leq gedeng Abdul Muttalib, leq papuq ceren tiang pelungguh sami. "Waalaikumsalam." Bukaq-bukaq. "Eh, mbe inaq eh?" Meno ceren ite julu. "Mbe inaq eh?" Mate. Tuh, Abwa tuh mate. Sedih sekali Rasulullah. Terus papuq Abdul Muttalib nangis. Sedih. Oh, meno jari. Aw, aneh wae ke. Aneh wae. Kamu jari anak kenan ya Sultan. Tentang ke anu si Abdul Muttalib papuq. Kamu jari anak kenan ya. Kamu utame saq jari anak ke. Meno. Terus tepelihara siq papuq aran Abdul Muttalib Rasulullah niki. Laguq ndeq ngoneq. Pire ngoneq, cuma 2 taun ninggal papuq entan Abdul Muttalib. Coba. Berembe malik penderitaan manusie saq maraq niki. Ninggal. Karena Abdul Muttalib niki papuq saq harepan ye jari taoq neq irup tumpuan irup. Berarti Rasulullah niki adalah dengan menderita secara fisik, secara raga. Bahwa nike ndaq enak. Padahal kekasih Allah, saq paling tekangen siq Allah Taala. Paling tersayang siq Allah Taala. Ndeq araq sayangan manusia selainan selebihan siq ie. Laguq meno carane Allah Taala didik adiq saq tegar. Sehingga masalah Rasulullah akan memikul amanat yang luar biasa. Akan menjadi Sayyidul Alamin, penghulu sekalian alam. Lamun ndeq tahen uji saq maraq tadah, maka menjadi masalah di dalam perjuangannya. Lamun terlatih sakit, maka insya Allah dia akan mampu untuk menghadapi berbagai rintangan-rintangan dalam perjuangannya. Dia pun menurut kesakitan tadahan siq Allah Subhanahu wa Taala Rasulullah. Bilenan wafat papuq saq paling bungkangan. Mani sai jari urus masih kocet. Umur 8 tahun kan masih kocet. Rasulullah terpelihara terus isiq paman saq aran Abu Talib. Abu Talib niki adalah mamiq isiq Ali radhiyallahu anhu. Nggih. Ie pelihara terus. Terus sampai dengan beleq niki jari garaq siq Abu Talib. Sampai menikah. Ya. Sampai beleq Rasulullah. Nah, di dalam rangka perjalanan sejarah Rasulullah maraq terus mengalami berbagai pasang surut ujian dari Allah Subhanahu wa Taala. Lumbar berdakwah Rasulullah. Anang pun lalu lumbar berdakwah enak-enak maraq tiang pelungguh sami. Nggih. Berdakwah lalu ceramah, nggih, enak lamun zaman mangkin. Rasulullah nyakit. Nggih. Lumbar berdakwah jok Taif. Nggih. Ateng ngetuh tepelentong, terusir, tundung pelasi siq dengan Taif. Lalu berdakwah. Sampai-sampai Rasulullah tekapek siq batu, entong pageran gigi macam tiang pelungguh sampai berdarah. Ya, berdarah. Sakit kalau berdakwah. Dengan mangkin ceramah, nggih, nutan guru, bareh taturin minem saq maiq-maiq, nah, meno julu teh taturin kan. Wah, Rasulullah sai tepapek siq batu sampai dengan berdarah pageran entong. Rebor-rebor darah suku. Dateng malaikat. "Eh, Muhammad, mai gamaq no. Mai gamaq kangkatan ne gunung seni mai." Tu penduduk Taif pada insya, telah bairup sikit-sikit kemper si gunung seni. Si malaikat Jibril kena gampang ni, gampang penyelesaian ni. Saya benda jahat manusia. Jahat manusia. Mai be izinan kemper si gunung sini kangkatan di gunung pada darah be irup masih sikit-sikit. Napi manik Rasulullah, engkah Jibril. Malahan, ya, malahan Rasulullah saat senu berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berdoa, doaan ke napi aran, kaum nesaq enu kelenge kadar Rasulullah, kasihlah kaumku ini petunjuk sengaq nie ndeq ketaon aran. Meno Rasulullah, luar biasa. Luar biasa adab Rasulullah maupun sahabatnya luar biasa. Saran adab, saran akhlak Rasulullah maraq niki. Meno loq kesakit, meno loq kesakit ndeq cara, awan minta jaq kan lain cerita. Coba tiang pelungguh sami meno loq sakit tadahan sopoq dengan, araq dengan lalu balesan, lalu sang cemoh tejaga. Rasulullah nenteng, Rasulullah. Alur ya biane. Doang, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Itu doa Rasulullah kepada mereka yang tidak suka kepada Rasulullah. Luar biasa. Terus, Terus begitu ujian-ujian yang ditimpakan kepada Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya lolos, semuanya berhasil dengan baik diatasi oleh Rasulullah. Ya. Karena memang itu adalah di-backing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Dan karena itu Rasulullah adalah manusia yang paling tinggi akhlaknya. Innaka la'ala khuluqin azim. Ya Muhammad, engkau memiliki akhlak yang paling mulia, paling tinggi. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq kayun Rasulullah, nggih, ndeq kayun Rasulullah, pesalaq, meno pesalaq angen sahabat sai pun juaq ndeq kayun. Leq sopoq waktu cerite, tehadiahan anggur. Siq sopoq sahabat jaoq, leq bale jaoqan, napi aran hadiah anggur. Kurang lebih lah setengah kilo lah, sekeceq ndeq lueq. Ngaturan jok Rasulullah, anggur niki. Nah, terus terimaq siq Rasulullah. Langsung tecicipi, rasa. Sampai bis anggur niki siq Rasulullah. Nggih. Sahabat, mungkin ke sahabat. Biase jaq side Rasul, lamun araq hadiah maraq niki, ya, biase tebagi, tepeneman setolang, due tolang, laguq nu jaq ndeq. Ndeq caramu. Maiq doang rue saq daranan siq Rasulullah, anggur niki. Maiq doang rue. Bengong sahabat selapuq, tumben laloq Rasulullah saq ndeq care ame napi aran. Ndeq care, apa, ndeq nanjak, mule ye biase tebagian te doang, maraq hadiah, maraq niki. Anu jaq tumben ndeq sama sekali. Nah, beterus, ye nah bis, nah bih anggur niki, terus lumbar sahabat saq jaoq anggur niki. Ketuan, nah, sahabat saq araq, "Ya Rasulullah, tumben laloq denoq maraq ruen niki ndeq tecare ame tebagi meno ruen hadiah saq rateng." "Oh, mene," base Rasulullah. Ndeq Rasulullah, sahabat hadir. Anu, anggur nu santes impres, pres pait. Masih odaq. Masih odaq nu pres pait, tong lamun keq beng laun pade, ndeq kerasan kamu pade jaq laun, pade ke silin jaq dengan saq anu. Rasulullah ndeq mbe nampaqan ruen saq, napi aran saq berubah warna, ndeq tersinggung dengan saq anu, hadiah. Ndeq care memeno. Dong lamun keq perasaan kamu pade jaq laun bareh silin, bareh laun silin, laun. Sengaq anggur nu lengkek rase, die pres, die pait. Sampai menurun, kayun Rasulullah ndeq kayun pesalaq angen umat. Nah, lamun coba tiang pelungguh, coba julu ticanin anggur saq maraq meno jaq saq teteh. Di julu ni enggak anggur meni rasen. Buye bu ebeng, teteh sili jage. Nggih, aran jaq nah meno. Ye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus kelampan maraq niki Rasulullah sampun beleq-beleq Rasulullah. Terus si Abu Talib satu saat mulai napi aran tetugasan Rasulullah. Napi tugas pertame Rasulullah? Saq te napi aran, saq te tican, saq te anu si Abu Talib paman niki adalah tebelian bembeq jari arat. Arat bembeq Rasulullah laeq. Berumur-umur saq sepuluhan taun lah. Puluhan taun umur Rasulullah tebelian bembeq, jari pengarat bembeq. Coba. Dengan saq paling mulie di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari pengarat bembeq awal-awal. Nggih. Paling pengarat bembeq bu ye paran dengan ndeq Rasulullah dengan mulie. Napi sebab ampun tican napi aran tetugasan ngarat bembeq, ternyate ie jari latihan. Lamun dengan ngarat bembeq atau ngarat sesuatu niki, latih kesabaran. Adin saq jari manusie sabar. Coba, coba ngarat bembeq, lo, pelai bembeq rase lai lalu nalo. Sabar doang. Oh, ya, pecut lalu ada nge bembeq niki. Harus sabar. Nah, niki ampun jari tican latih lantaran lenangan pengaratan bembeq Rasulullah laeq. Pun te Tenaq mujur tiang pelungguh sami, tenaq lalo berusahe berniaga jok tu Syam. Ya. Negara Syam kitar-kitar ke arah negara Suriah saq mangkin, nggih. Apa? Butuh saq aran Syam niki leq taoq niki leq Suriah, Damaskus dan Dimasyq niki araq sopoq rahib, rahib niki adalah semacam ulama dengan Yahudi. Enggaq-enggaq pegawean. Seorang rahib aran rahib Buhairah niki, rahib aran Buhairah. Buhairah niki aran sopoq rahib, sopoq ulama dengan Yahudi. Nggih. Enggaq-enggaqan perhatian dengan kafilah saq tame jok dalam kote. Kote tu Suriah niki. Hanya ibu perhatian adalah araq oleh kitab nie petunjuk tentang rateng sopoq nabi akhir zaman saq sanget sin mulie, nggih, rateng. Litu jok tu daerah senu, taoq senu, rateng jok tu. Oh, beterus. Enggaq-enggaq anjing periksa. Sai tie araq ruen rombongan pedagang, rombongan saudagar. Perhatian kayak gati. Bu suatu saat, datenglah, napi aran, lumbar Abu Talib, nggih, bareng Rasulullah jok taoq niki, taoq Buhairah niki, masalah. Terus perhatian ke gati, ya, perhatian ke gati si Buhairah niki seorang rahib, rahib Yahudi, nggih. Sai tie saq rateng. Bu perhatian saq rateng niki adalah sangat, sangat berbeda, sangat lain. Liwat leq bawaq lolon kayu, rombongan Abu Talib bareng Rasulullah saq kocet niki, lolon kayu niki sujud. Lapuq sujud. Sebilang nenteng langan taoq, napi aran batu kayu niki nyalam. "Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah." Beterus tetep ukep, ukep bireng papah taoq niki. Terus dalam perjalanan selama niki. Badeq ke iye wah ni nani ruen tadah. Saq tekene siq dalem kitab kakunu rateng sopoq nabi akhir zaman. Tetu, ampe tu. Gitu. Aneh. Abu Talib, sai aran side? Aran Abu Talib. Sai kancan? Araq no ponakan saudara kuno ni dateng ngerti. Oh, nujak. Abu Talib mek baraq julu. Siq tang keperhatian keponakanne senu. Iye wah tulen saran nabi akhir zaman saq rateng. Maraq kitab kaku senu. Oh iye. Ape tande? Mene-mene tande maraq saq leq kitab. Payungan isiq ukep. Ya. Selama perjalanan, lamun liwat di lolong kayu, lolong kayu sujud memberi salam. "Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah." Lamun lolong kayu, lamun batu kayu nyalam jok Rasulullah, ite pire kali nyalam sejelo jok Rasulullah? Ya. "Assalamualaika ya Rasulullah." Paling-paling waktu saq sembahyang tahiyat. "Assalamualaika ayyuhan nabi." Nah, padahal kirim salam tite, salam tite jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah sampai. Bagaimana caranya sampai? Sampai salam kita kepada Rasulullah melalui Jibril alaihissalam. Di dalam sebuah hadis, Jibril, nah, diceritakan Rasulullah mengatakan bahwa bagi orang yang menyalami Rasulullah dengan ucapan, "Assalamualaika ya Rasulullah," itu Jibril akan datang ke Rasulullah, ke ruh Rasulullah untuk menyampaikan salam umatmu saq aran meni, meni, meni. "Alaihissalam ya Jibril." Rasulullah jawab salam tiang pelungguh sami dalam sebuah hadis. Tanbihul Ghafilin niki, tok hadis niki. Nah, terus mawanan niki tiang pelungguh sami senantiasa, ya, ketika kita merasa cinta kepada Rasulullah, tiang pelungguh sami dianjurkan untuk senantiasa bersalawat dan salam kepada Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alaihi. Nah, niki. Angkaq lamun naraq tesebut Rasulullah, ndeq tekanggo pelit. Ndeq tekanggo pelit, baca selawat jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing ian dengan pelit manik Rasulullah, "Man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Sai dengan saq aran pelit, dengan saq paling pelit, pasti Rasulullah, manik Rasulullah. Dengan saq paling pelit adalah lamun naraq sebut aran kaku, ndeq pade berselawat jok aku, ie manusie pelit, Rasulullah. Kalau naraq sebut Rasulullah Nabi Muhammad atau Rasulullah, kita perlu gati untuk berselawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jangan pelit. Jangan kita pelit untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki. Saq kedue, Rasulullah adalah manusia sempurna. Manusia yang paling sempurna secara batin dan secara lahir. Secara lahir dan secara batin. Secara lahir, Rasulullah adalah manusia secara fisik adalah sangat-sangat sempurna. Nggih. Napi bentuk kesempurnaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara fisik, secara zahir? Di dalam sebuah kitab Al-Maraqil Ubudiyah yang dikarang oleh seorang ulama besar berasal dari Indonesia yang menjadi ulama besar di Mekah bernama Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Mengarang sebuah kitab namanya, aran kitab niki Maraqil Ubudiyah. Dalam kitab niki beliau mencitir sejumlah bait syair yang isinya adalah menjelaskan tentang keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Napi basen syair niki saq tulis niki, napi aran, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani rahimahullahu taala. لم يحتلم قط طه مطلقا أبدا وما تثاءب أصلا في مدى الزمان. Jadi Rasulullah لم يحتلم قط طه مطلقا أبدا وما تثاءب أصلا في مدى الزمان. Rasulullah itu tidak pernah bermimpi yang banyak, yang macam-macam. Ndeq meraq cerite macam-macam dan ngipi. Apalagi kanak-kanak saq baruq akil baligh, kadang-kadang mimpi basah, bagi Rasulullah ndak pernah. Ndak pernah bermimpi. Mimpinya adalah mimpi yang basah semua. Sangkaq petunjuk Allah. Ndak pernah mimpi-mimpi yang macam-macam Rasulullah. وما تثاءب أصلا في مدى الزمان. Ndeq nuah siq sopan Rasulullah, nggih. Lamun para hadir sopoq taoq kance para sahabat, ndeq care ame napi aran ngoam, dan kita penuh misalnya. Ndeq care utican ngoam siq Allah Taala. Ndeq care memacitekan kadang-kadang maaf, ngoam ngangaq. Niki ndeq sopan menurut napi aran akhlak. Ndeq sopan. Moni Rasulullah ndeq care anu. Nggih. Ngoam saq maraq niki. Nggih. Ya. Ndeq care. Nggih. Kemudian napi keistimewaan Rasulullah, ya. Kalau ketemu hewan, napi pun juga bedait saq aran binatang niki insah, selapuq binatang insah. Nggih. فلم تهرب, nah, apa, الدواب. Nah, niki, napi pun juaq, petuq lewat, petuq demen. Napi pun juaq binatang, insah ndeq care amaq takut Rasulullah. Mun teliwati siq Rasulullah. Niki keistimewaan Rasulullah. فما وقعت ذبابة في جسمه الحسن. Kemudian kelikit ndeq semel manggong di Rasulullah. Ragen Rasulullah ndeq care ame bani kelikit, napi aran tepet. Napi aran ragen Rasulullah. Niki keistimewaan saq berikut Rasulullah. Kemudian بخلفه كأمام رؤية ثبتت. Penyemen Rasulullah, ndeq napi julu doang, bu sermin Rasulullah. Lamun naraq dengan leq muri sermin, kemaraq dengan sermin saq leq julu, maraq insan sermin leq julu. Ndeq naraq, ndeq tao elip dengan saq muri, serminang ke Rasulullah saq araq dengan leq julu, leq muri pade. Pade penyermin saq ndang julu maupun saq leq muri. Mun tiang pelungguh kan kita tahu, dia ketahuan saq leq muri, dalam bentuk dikat. Iya jaq Rasulullah ndeq care. Cermin saq leq julu dengan ape saq leq julu, dait saq leq muri. Bi khalfihi ka'amami ru'yatun sabatat. Wala yura issu baulin minhu fi ulani. Ya. Kemudian, maaf, kalau buang air kecil Rasulullah di tengah padang pasir misal niki, ndak ada bekasnya. Ndak ada bekas. Kalau buang air kecil misal. Ya, nggih. Jadi, bi khalfihi ka'amami ru'yatun sabatat, kemudian, wala yura issu baulin minhu fi ulani. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Ya, penyerminan Rasulullah tidur, tapi hati tidak tidur. Hati yang ngase. Rasulullah ndak pernah tidur. Yang tidur, mata tidur, tapi hati tidak tidur. Ya. Wala yura zilluhu fi syamsi zu fitani. Kemudian kalau jalan di tengah terik matahari, ndeq naraq lindon, ndeq mudi lengon Rasulullah. Jalan di tengah matahari bolong, ndeq mudi lindon, ndeq araq lengon, ndeq penggitan lengon. Nah, wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Katfahu qad alata, ya, qauman idza jalasu. Lamun berjamaah lueq kancan Rasulullah tu, penggitan doang, ie tinggian doang siq dengan saq lain-lain. Bembe bekejejet taoq, lueq kance. Pasti Rasulullah adalah lebih tinggi, lebih tinggi kita lihat semua, selapuq kita, ya. Selapuq cermin. Rasulullah mun lueq kance, lueq kance, dia pasti tinggian dengan saq lueq. Pedas doang due. Katfahu qad alata qauman idza jalasu. Terus yang berikutnya adalah indal wiladati sibyan dza bi mukhtatani. Nah, kemudian maraq siaq baruq nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uleq kocet, leq baruq, leq dalam perut ibunya, beliau itu sudah disunat. Ndeq disunat masa araq, wah dalam perut sudah berkhitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian kalau syair ini, hadzil khasaisu fahfazha takun aminan. Kalau syair ini kita tulis, katanya ulama nulis syair itu, itu kita tulis, kemudian kita simpan bagus di rumah kita, insya Allah kita aman daripada pencurian dan daripada kebakaran. Nah, niki bau jadi jimat cari tiang pelungguh sami. Nah, sebenarnya bukan jimat, itu adalah kehebatan, keistimewaan Rasulullah, nggih. Hadzil khasaisu fahfazha takun aminan min syarri narin wa sarraqin wa min mihani. Itu luar biasa. Luar biasa Rasulullah niki. Bahwa niki patut kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah juga cinta kepada kita. Sangat mencintai kita. Oleh sebab waktu Rasulullah hadir para sahabat, "Hei para sahabat kaku," manik Rasulullah. Ya. Rasulullah, "Wadadtu anni laqitu ikhwani." Pada sahabat, meneng ketawa. Aku sanget kerindu meneng kebedait kance semeton. Rasulullah bemanik maraq niku leq sahabat-sahabat, selapuq sahabat-sahabat hadir. Para sahabat, meneng ketaon, aku seni jalo sanget rindu, sanget melet kebedait kance semeton kaku. Faqala ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para sahabat bebase, "Ya Rasulullah, alaisa nahnu ikhwanak?" Apakah kami bukan saudara Rasulullah, agama Rasulullah? Ndeq napaq kaji seni, ie semeton Rasulullah. Napi manik Rasulullah? Manik Rasulullah, "Bal antum, la, bal antum ashabi." Rasulullah bebase, "Ndeq ie. Kamu pade ndeq ie semeton kaku saq tulen." Mbe meno semeton Rasulullah saq bermaksud? "Ikhwani alladzina amanu bi wa lam yarawni." Semeton saq tulen adalah saq ndeq bedait kance aku, laguq ie beriman ojok aku. Ie tulen semeton, keno jaq melet ojok kance bedait. Coba, Rasulullah akui umat saq ndeq bedait kance nie, ndeq nuah serminan ie, Laguq beriman jok Rasulullah, ie saq tulen aran semeton kaku, manik Rasulullah. Walam yarawni. Alladzina amanu bi walam yarawni. Mereka yang beriman kepadaku dan dia tidak pernah melihat aku. Tidak pernah, ndeq pernah melihat kance Rasulullah. Ya, wah, tiang pelungguh sami saq jari umat maraq niki kan termasuk oleh manik Rasulullah niki. Wah, tebait kance Rasulullah, ndeq tuah. Beriman jok Rasulullah, beriman. Nah, niki semeton Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takut siq Rasulullah jari semeton. Nah, makanya Rasulullah di hadis lain mengatakan, "Tuba liman amana bi, man ra'a wa amana bi." Beruntung dengan saq bedait kance aku, dait serta beriman jok aku. Manik Rasulullah. Terus lanjutan manusia, "Tuba summa tuba summa tuba liman amana bi walam yarani." Beruntung telu kali manik Rasulullah, beruntung sangat, beruntung, beruntung umat kaku saq ndeq embau bedait kance aku, laguq ie beriman ojok aku telu kali manik Rasulullah. Lamun saq bedait kance Rasulullah saq sahabat, tuba liman sekali. Beruntung dengan saq bedait kance aku, dait beriman kance aku. Sengaq lueq dengan saq bedait Rasulullah ndeq beriman jok Rasulullah saat sini. Laguq saq lebih beruntung malik adalah orang, ya, umatnya yang tidak pernah ketemu sama Rasulullah, tapi beriman kepada Rasul. Itulah saudaraku, manik Rasulullah. Luar biasa, entan tercinta, apa, tercintai siq Rasulullah tiang pelungguh sami. Napi lagi leq akhir zaman maraq ruen niki. Ya, kita adalah umat akhir zaman, potun zaman tiang pelungguh sami niki. Dalam segala kondisi yang sulit bagi kita pada saat-saat niki, pada saat akhir zaman niki yang penuh rintangan, penuh ujian. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami menghadapi ujian niki dengan tabah sehingga lulus dari ujian yang kita hadapi setiap saat. Nggih. Ujian iman yang mangkin yang sangat-sangat kuat, yang sangat-sangat kita alami, ya, saat tersulit kita alami pada saat zaman niki. Nggih. Sehingga Rasulullah eraq umat ke ndait sopoq waktu. Kelemaq Islam, masih Muslim, kebian wah kafir. Kebian Muslim, kelemaq wah kafir. Sulit. Ya, kesulitan ya ndait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kesulitan ndait siq umat Rasulullah zaman-zaman eraq. Mangkin gampang. Kadang-kadang dengan telolot ngisi kepeng sejuta due, milih tame Kristen. Gampang. Nah, ie kene Rasulullah. Kelemaq beriman, sore wah kafir. Sore masih beriman, kelemaq wah ndaq kafir. Lantaran apa? Lantaran apa? Lantaran cepat sekali orang-orang itu imannya, dangkal imannya. Itu akan ditemukan oleh, napi aran, oleh umat-umat kaku nanti di akhir zaman. Mangkin tiang pelungguh sami sangat akhir zaman. Mbah agak engkah tu. Terutama anak jari tiang. Anak jari wayu balut. Mbah agak engkah tiang. Laguq mudah-mudahan saq anak wayu-wayu baluq tejaq adeq saq tepelihara oleh ujian-ujian akhir zaman saq sangat-sangat berat maraq niki mungkin. Nggih. Berat sekali ujian-ujian akhir zaman saq terutama kemanikan siq Allah, siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Rasulullah wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Nggih. La taqumus sa'ah hatta yatabahan nasu bil masajid. Eraq di akhir zaman manik Rasulullah, nggih. Manusia umat kenu, nggih, umat kaku eraq di akhir zaman. Ia adalah sering berlomba-lomba bangun masjid, bermegah-megahan untuk membangun masjid. Pesolah ke masjid, bejengah-jengahan bangun masjid. Wa hiya kharabun minal huda, laguq ndaraq isi. Rasulullah kan ila akhir zaman bahasa. Ini Rasulullah. La yatabahan nasu bil masajid. Di akhir zaman umat kaku adalah umat yang suka berlomba-lomba untuk bangun masjid, bermegah-megahan, saling jengah membangun masjid, wa hiya kharabun minal huda. Laguq ndeq naraq isi masjid sini. Iya. Laguq lamun saq te jaq ndeq jage meno nggih. Insyaallah niki kan rame masjid niki selaeq-laeq ke. Nah, laguq ndeq ketaon musim maku, jaq maraq niki kadang-kadang timaq jaq ngebang tu nyeke ngeder maku. Deq jaq ngebang di masjid niki kadang-kadang ndeq dateng berjamaah. Kadang-kadang. Nah, niki saq temenik Rasulullah. Niki adalah ujian, ujian tiang pelungguh sami. Betelah habis mendaq tiang. Tak masjid sembahyang Zohor misalnya. Sembahyang Asar kadang-kadang siq repot laun sembahyang Asar wah keterep jelo setengah Asar setengah Maghrib kadang-kadang. Tiang repot laloq nan nikmat laloq saq gawe pegawean lam mata jari lah. Kadang-kadang Asar kelepus kadang-kadang. Ya biasa, dan Asar niki pun Asar niki adalah sembahyang apa Salatul Wusta. Ya, salat pertengahan yang sangat piara apa kita akan mengalami ujian-ujian rintangan untuk melaksanakan salat Asar. Nah, warna niki napi saq tariqan siq Rasulullah, mari silaq tebareng-bareng nggih, baq tebareng-bareng berusaha untuk senantiasa kita mengikuti, ikut senantiasa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk misalnya adalah kalau ada orang yang membangun atau masjid dibangun, nggih, masjid misalnya dibangun, mari kita berpartisipasi, ikut serta untuk berpartisipasi dalam berbagai kegiatan amal soleh. Lamun naraq bangun pesantren, napi pun juaq misalnya nanti niki, enggak dijari sangon di dunia, di akhirat lemaq maraq niki. Dijari sangon di akhirat lemaq. Yang tetamul dalam kubur, iya jari bantu tiang pelungguh sami. Nggih. Tamul dalam kubur, iya. Iya bantu tiang pelungguh sami dalam menghadapi segala napi aran masalah-masalah saq kudait dalam kubur sampai akhirat lemaq. Bangun pesantren, kita ikut, nggih, kita ikut. Nah, itu amal jariah maraq niki. Tiang kebetulan araq adiq tiang niki bangun pesantren, mangkin laguq pesantren saq model ndeq maraq pesantren saq biasa-biasa. Pesantren yang tiang bangun niki targetnya adalah niki aran santrinya bisa baca kitab. Niki targetnya, bukan sekedar belajar, ya. Bisa baca kitab kuning, kitab yang tanpa harokat itu. Nggih. Nah, itu target. Nah, maupun kurikulumnya ndak urus kurikulumnya. Pokoknya, nggih, santri niki digembleng, dididik dengan berbagai napi aran, berbagai cara, berbagai metode, sehingga santri-santri niki setelah beberapa tahun bisa baca kitab kuning. Ya, bisa baca kitab. Ya, kitab Fathul Qarib, Fathul Muin, nih, berbagai kitab-kitab nahwu saraf dan sebagainya niki. Alhamdulillah, termasuk tiang di Mataram, ada anak-anak tiang niki ngaji, baca kitab kuning juga. Mudah-mudahan, ya, itu adalah harapan kita, harapan tiang pada anak-anak tiang niki, walaupun napi maraq niki, tiang harapkan mereka bisa baca kitab. Itu yang sulit. Itu yang sulit pada zaman-zaman mangkin niki, nggih. Tapi itulah anu tiang, ya, misi tiang di pesantren tiang niki, adiq tiang yang ngelola pesantren niki, harapannya adalah bisa baca kitab kuning. Ya. Mari kita dukung. Kalemaq lamun araq misal nandin, napi pun juaq, nggih, napi pun juaq, oleh niki misalnya tunas keadaan pelungguh untuk membantu niki, silaq kita bantu sama-sama supaya kita punya amal jariah, ya, yang dapat mencetak manusia yang bisa ngaji, bisa baca kitab. Ini yang langka ke depan niki, sulit. Saq bisa baca kitab niki sulit, ndak gampang. Walaupun udah sekolah laun, ya, sampai aliyah, sampai apa mungkin namanya, belum tentu dia bisa baca kitab. Satu-satunya cara adalah dengan menggembleng mereka itu, ya, dengan metode-metode khusus supaya bisa baca kitab kuning. Nah, kitab kuning istilah dia. Ya, baca ibarat, kalau dalam bahasa pesantrennya bisa baca ibarat. Ibarat niki adalah kitab yang tidak punya harokat, ndeq naraq baris. Nah, niki lamun tahu baca kitab kuning, Niki bace ibarat jaq dengan insyaallah, ye tanden kanak niki tao ngaji. Mulane Syekh laeq gurun tiang bebase, nggih, lamun ndeq tao, sai pun juaq, lamun ndeq tao bace kitab, jaq, ndeqne tao ngaji loq sekenoq base. Ye jari ukuran, mana Syekh laeq. Ndeq tao ngaji, berembe ceket muni, berembe ceket pidato. Lamun ndeq tao bace kitab, jaq bace ibarat, ndeq nangkep tao ngaji semana Syekh laeq. Ye ukuran, mana Syekh laeq gurun tiang leq Pancor. Ya. Tao ye bace ibarat. Ndeq tao bace ibarat, jaq, ndeq tao ngaji base. Nah, niki, mawanan niki, niki pesantren saq tiang niki adalah targetnya adalah untuk bisa santrinya bisa baca kitab. Baca kitab. Mawan niki mohon tiang pelungguh sami terbantu sebaik dengan kemampuan tiang pelungguh sami. Kalaupun misalnya ada nanti, tiang nunas, kita sama-sama membangun. Nggih. Ingat laeq waktu masih irup dengan toaq tiang, ada pesantren maraq nike, laguq cuma karena sudah ndak lagi maraq orang tua niki bilenan dunia, dah ndak lagi ngoneq, ngoneq gati anu tiang macet. Baru-baru niki 2-3 taun saq wah liwat baru mulai coba bangun bareng adiq tiang niki. Nggih. Dengan target bahwa santri-santrinya niki bisa baca kitab, bisa baca ibarat. Niki targetnya, nggih. Jadi, ini yang tiang sampaikan, ya, ini yang tiang sampaikan. Mudah-mudahan araq manfaat leq tiang pribadi, dait pelungguh sami saq hadir oleq jelo siq mangkin niki, nggih. Nah, mudah-mudahan, nggih, tunas tenunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq bau gamaq gaweq napi rue saq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adeq saq manusia jari manusia selamat, selamat dunia dan akhirat. Nah, niki enggak harapan. Napi harapan laloq leq dunia niki selain te selamet leq dunia sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Enggak, niki inti irup niki adalah selamat dunia, selamat akhirat. Selesai wah. Nggih. Selesai wah. Ndeq teperlu sampai laloq entan bekemeleq, nggih. Ndeq teperlu berlomba-lomba untuk mengejar semata-mata dunia. Cukuplah mbe saq ruen niki misalnya ndin, cukuplah entan tirup. Ya. Selamat dunia, selamat akhirat, selesai. Wah, ini selalu lalu entan macam-macam kemeleq. Mangkin nggih, bisa selamat dunia akhirat pun enggak pokok nggih. Mawanan niki doen tiang bareng-bareng tebedoe nunas Allah Taala. Mudah-mudahan pada selamat nggih. Selamat dunia akhirat. Wah, wah niki. Selamat dunia akhirat. Soal belo umur, kunti umurnya ndeq urusan tiang, selamat saq penting. Selamat dunia, selamat akhirat. Iya, saq paling pokok leq tiang pelungguh sami. Nggih. Nah, sampun niki atur tiang. Mudah-mudahan araq manfaat napi saq tiang sampeang niki, terutama leq pribadi tiang, dait oleq pelungguh sami. Saq pirengin napi saq tiang sampeang niki, nggih. Nggih, mudah-mudahan, nggih, mudah-mudahan, amin. Ala hadziniyah, Al-Fatihah. Berdoa berjulung, nggih. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا ذا الغفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد وإلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.